si ngikuti secara live streaming i rumahta sekalak-sekalak. Turang ras senina, mari dage sipesikap ukurta kerina, guna bengket kita ku bas kebaktinta i bas pagi-pagi wari enda. Sibengketi ku bas kebaktinta. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Sipegermeti momota i bas minggu erpagi-pagi enda. Selamat wari Minggu. Runggun nehken selamat wari Minggu man banta kerina si bengket ku bas kebaktin wari si sendah enda. Janah adi lit atendu pelayanen khusus, pelayanen doa ras konseling pastoral pribadi, banci hubungindu majelis. Peduaken, selamat ulang tahun. Runggun nehken selamat ulang tahun man bandu turang senina si berulang tahun i bas tanggal 21 seh tanggal 31 Oktober 2021. Bage pe man bandu si la tertulis gelarndu i bas lembar momo enda, banci hubungindu majelis. Laporan tatap muka enda banci sinen i bas lembar momota si enggo iserken ku masing-masing grup PJJ kategorial. Seterusna, laporan kebaktin live streaming enda pe banci sinen i bas WA grupta. Momo majelis. Momo si pemena. Pekan kebaktin keluarga ilakoken i bas wari Minggu 14 November 2021 seh Sabtu 20 November 2021. Wari si pemena ras wari si pepituken pelaksanaan ikoordinir BPMK Klasis Bekasi Denpasar jam 19 WIB atau jam 7 berngi. Secara live streaming, janah wari si peduaken seh pe si wari peenemken ikoordinir pelaksanaan i bas runggun masing-masing, secara langsung i gereja ras secara Zoom meeting atau pe live streaming. Si hadir i gereja wari peduaken, wari Senen, MK PJJ Sektor Korinti, wari si peteluken, wari Selasa, PJJ Sektor Pilipi, wari si peempatken, wari Rabu, PJJ Sektor Galatia, ras wari pelimaken, wari Kamis, Permata ras wari si penemken, wari Jumat, majelis runggun ras jemaat si mendaftar. Seterusna, pemantapan pemahaman penyusunan program kerja tahun 2022 sesuai panduan format program kerja tahun 2022 i bas Moderamen GBKP nari. Ilakoken i bas wari Minggu, 7 November 2021, jam 13 atau jam 1 ciger, seh ngesa jam 16 WIB. Secara Zoom meeting si ibabai Pandeta Erli Kasna Beru Purba, MTh, atau Sekum BPMK Klasis Bekasi Denpasar. Iharapken kerehen majelis runggun, pengurus kategorial, KAKR, Permata, majelis runggun, pengurus bage pe kategorial Moria, Mamre ras kategorial Saitun. Pengurus PJJ sektor Korinti, Pilipi, ras Galatia. Seterusna, rapat koordinasi majelis runggun, pengurus kategorial, pengurus PJJ sektor, ras pengurus perminggun GBKP Solo, ilakoken i bas wari Minggu, 21 November 2021, jam 10 WIB seh jam 16 WIB, secara Zoom meeting ras langsung i gereja si ikuti majelis si ertugas Minggu rikut kerina anggota BPMR. Iharapken majelis runggun, pengurus kategorial, pengurus PJJ sektor, ras perminggun GBKP Solo mempersiapkan laporan dan evaluasi kerja tahun 2021. Seterusna, rapat penyusunan program kerja tahun 2021 ilakoken i bas wari Sabtu, 27 November 2021, jam 13 seh ku jam 17 WIB, secara daring dan ras ilanjutken wari Minggu, 28 November 2021, jam 12 seh jam 16 WIB. Seterusna enggo ilakoken webinar budaya Karo kerna nereh empo kerjasama seksi PWG ras pengurus Permata i bas wari Sabtu 30 Oktober 2021 jam 15 seh dung alu pengerana Pandeta Dormanis Sembiring Pandia, STh. Momo Diakonia. Si pemena berita ceda ate. Enggo idilo Dibata orang tua, bapa kekelengenta permatanta Reinaldo Sitepu, Sekretaris Bidang Konsolidasi Permata Runggun Yogyakarta, Sektor Babarsari. I bas wari Minggu, 24 Oktober 2021 i Medan. Janah enggo ikuburken i beganding majelis runggun ras ngawan perpulungen ikut erceda ate. Tuhan si mereken pergegeh ras pengapul man kerina keluarga. Peduaken berita sakit. Sangana datken perawatan i Rumah Sakit Sardjito turang seninata, B. Tarigan, ras i Rumah Sakit JIH anakta Yosi Ginting. Ertoto kita gelah kekelengenta enda pedas madan ras lampas mulih ku rumah. Peteluken acara ngapuli man turang seninata Bapa Kevin Sembiring Meliala, Sektor Korinti, erkiteken piga-piga wari si lewat, nini Bulang Kevin, orang tua nande Kevin beru Tarigan, enggo idilo Dibata i kuta. Acara ngapul-ngapuli lakoken i bas wari Senen, 8 November 2021, jam 16.30 WIB, i Wisma Ola Lolo Kelebengan, secara langsung ras secara Zoom meeting. Tambahen momo ceda ate. Turang senina kekelengenta nderbinai pukul 12 berngi, enggo idilo Dibata i tengah-tengah perpulungenta. E maka wari enda ikuburken. Ikuburken i pekuburen Sleman i Prambanan. E maka man banta kerina perpulungen, kasa bancina lit waktuta, mari ras-ras kita nuduhken ikut erceda ate. Kerina perpulungen bage pe majelis menyampaikan ikut berduka cita. Segelah keluarga lampas terhibur, Dibata si masu-masu. Momo perpulungen jabu-jabu banci sinen i bas WA grupta. Bage pe momo PA kategorial, enda pe banci sinen i bas WA grupta, khususna man PA Saitun i bas wari enda, seharusna ilakoken i bas jam 10 wari enda kenca dung kebaktin secara Zoom meeting, erkiteken turang senina B. Tarigan idilo Dibata anggota Saitun, e maka PA Saitun i bas wari enda la lit ditiadaken. Bagenda momo i bas minggu pagi-pagi enda, 31 Oktober 2021. Bengket kita ku kata penaruh. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Sendah si peringeti me Minggu Reformasi Gereja, si ngingetken kita kerna perdalinen sejarah gereja si tetap ipelimbarui Tuhan arah pendahin bapa-bapa gerejanta. Gelah kiniteken perpulungen reh dewasana. Arah kebaktin enda, kita pe ipersingeti gelah tetap nggit ipake Dibata guna maba pembarun si mbangun kiniteken si reh dewasana i bas gerejanta. Mari dage kita pesikap ukurta ngadap man Dibata si mada gereja. Perpulungen alu mehamat radu ras kita tedis kerina. Sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 205, bagin si pemena ras penemken si endeken. I bas gelar Dibata Bapa, si erkuasa nandangi kerina doni enda. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus, takal ni perpulungen ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap mpelimbarui gerejaNa. Perkuah ate ras dame i bas Tuhan Bapa, ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, si ngkawali perberkat ras permulihta genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen sura-sura Tuhan. Daramilah kai si ngena ate Tuhan. Epesus 5 ayat 10. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 102, bait si pemena ras si peduaken. Kekekenlah, o kam si tutus, si malem be man Tuhan Dibata, si suari berngi sikap rusur, ngaraken Tuhan bersih mesera, si pengikutken Tuhan Yesus e, bagi ngena me ate Tuhan e. O ta darami si enggo nilang, taruhkenlah ku dalih pinter kam, gelah perdosa kerina roba, jenari ngikut Anak Dibata, si raja-raja pe daramilah, ku rumah Bapa kerina min gelah. Perpulungen enggo banci kita kundul. Pujin man Tuhan si pelimbarui geluh manusia, sibacaken alu responsoria. Dibatanta la erngadi-ngadi ngepkep dingen pelimbarui gerejaNa, gelah reh dewasana kiniteken perpulungen, dingen reh sikapna gereja nehken keleng ate Dibata i tengah doni enda. Pujilah Tuhan, si nenggu-nenggu perdalanen gereja. Tuhan, terpujilah Kam rasa lalap. Dibatanta kap Raja si erdolat, si make anak-anakNa i bas pemelimbarui kegeluhen gereja. Kita kerina pe tetap idilona jadi anak-anakNa, guna tetap maba kiniulin kegeluhen gerejaNa. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, tetap kami ipakeNdu jadi temanNdu maba kiniulin i bas kegeluhen gereja. Terpujilah Kam rasa lalap. Ia kap Tuhanta. Kita me bangsa si ikelengina. Mari kita tetap ndengkehken pendilona. Sipuji dage Tuhan si tetap pelimbarui gerejaNa alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 308, bait si pemena ras si peduaken. kita kerna dosa manusia, Dibata tetap ndilo kita anak-anakNa, pelimbarui kegeluhen gerejaNa. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge kita ngayuken pendilo Dibatanta enda? Kuga nge ketutusenta i bas makeken dirinta guna kiniulin gerejanta? Marilah kita bengket ku bas paksa teneng, paksa tenang si benaken. Mari sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 362 bait si pemena ras si peteluken. Asa bacina perpulungen kita tedis. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Tuhan, aku nehken katana man banta si ngakuken dosa-dosanta i lebe-lebe Tuhan, nina Tuhan. Kita enggo erkubang-kubang i bas ibahan dosa, tapi peridina kita maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosanta, kita enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kita jadi mbentar bagi kapas. Jesaya 1 ayat 18. Malem ateta perbahan dosanta enggo ialemi Tuhan, e maka sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 269, bait si pemena ras si peduaken. Enggo mesak dosa. perpulungen kundul kam. Pengogen Kata Dibata si pemena ibuat i bas 2 Raja-Raja 18 ayat 1 seh 7. 2 Raja-Raja 18 ayat 1 seh 7. Bagenda Kata Dibata, ogeken kami man banta kerinana. Kenca 3 tahun Hosea anak Ela jadi raja Israel, Hiskia anak Ahas jadi raja i negeri Juda. Tupung e umurna 25 tahun, janah dekahna ia erkuasa i Jerusalem lit 29 tahun. Nandena Abia anak Sakaria. Raja Hiskia ngelakoken si ngena ate Tuhan, bali ras nini Raja Daud nai. Ikernepkenna ingan-ingan ersembah kalak perbegu, iripukkenna tugu-tuguna, ras itabahna gana-gana Asera. Nipe tembaga si bahan Musa nai pe, si igelari Nehustan, e pe iripukkenna. Erkiteken seh ku bas paksa e, bangsa Israel tetap denga nutung kumenen guna pehagasa. Hiskia ernalem man Tuhan, Dibata bangsa Israel. La enggo pernah lit raja Juda bali ras Hiskia, subuk ope denga paksa e, ntah pe paksa si e. Ia patuh man Tuhan, ia la pernah isembahna, tapi alu metenget ikutkenna kerina undang-undang si enggo ibereken Tuhan man Musa. E maka Tuhan nemani ia, janah erkiteken si e sangap ia i bas kai si dahikenna. Berontak ia ngelawan Raja Asyur, dingen la ia nggit talu man bana. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. I bas warindu si badia enda pulung kami bas rumahndu si badia, rikut pe perpulungenndu sebagin i bas rumahna sekalak-sekalak. Ate kami guna terus menyembah Tuhan dalam hidup kami. Segelah tuhu-tuhu i bas perjumpan kami ras Kam, erpalasken katandu si badia, tetap kami pelimbaruindu, segelah alu bage kami semakin mengenal Allah dalam hidup kami, janah kami banci reh ngasupna menyerupai Kristus dalam hidup kami. Endam kami kerinana, Tuhan, i bas ingan kami sekalak-sekalak. Biarlah kuasa Roh KudusNdu si nampati kami kerinana, ngasup ngangkai katandu, dingen ngasup ka pe kami ndengkehken katandu si badia. Reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si nikelengi Dibata, si jadi bahan khotbahta ibuat i bas Kolose 3 ayat 10 seh 11. Kolose 3 ayat 10 seh 11. Ayat 10 kari kerina kam si dilaki ngogekenca, ayat 11 kita kerina si diberu ngogekenca. Kolose 3 ayat 10 seh 11. Banci benakenndu kam kekelengen kami si dilaki. E maka lanai bo erndobah kalak Jahudi ntah la kalak Jahudi, si ersunat ntah la ersunat, lanai erndobah suku-suku asing, kalak Skit si ianggap hina, budak ntah bebas, sabap Kristus kap kerina, Kristus ersada ras kerinana. Kekelengen ni Dibata, kegeluhen si ipelimbarui. Hidup yang terus-menerus dibaharui. Ya. Adina ikataken hidup yang terus-menerus dibaharui, berarti sesuatu hal yang semakin hari semakin baik, kiranya itu yang terjadi. Gelarna iperbaharui dan terus-menerus begitu ya. Enggak hanya sekali. La seri ras misalna penciptaan barang yang baru. Iciptaken sada barang yang baru. Setelah itu selesai. Berarti barang yang baru ini suatu saat akan usang. Tetapi dalam tema ini mau mengatakan bahwa terus-menerus dibaharui, berarti tidak akan usang, tetapi justru semakin hari semakin baik, semakin hari semakin luar biasa. Wari enda Minggu Reformasi, tepat pada tanggal 31 Oktober 1571. Jadi tepat kal i bas tanggal 31 Oktober seri ras genduari enda. I bas tahun 1571, Martin Luther ngelakuken reformasi gereja. E maka, adi sibayangken 504 tahun yang lalu, bergumul Martin Luther bahanna 95 dalil, tap, tamana bas pintun gereja. Pintun gereja si tergalangna. Engkai makana ilakuken Martin Luther? Karena pada saat itu gereja, ya, dengan dalil yang dibuat, banci selamat adina nukur surat penghapusan dosa. Bergumul ia. Ini nggak benar, ini nggak benar. Lanai pas. Aku harus encidahken endam si payona 15. 95. Ya. Artina kekelengen ni Dibata, kenapa ada hal yang baru terjadi? Ketika seseorang itu yang selalu ingin hidup dalam firman Allah, dia terganggu ketika tidak sesuai dengan firman Allah. Tetapi adi kerina nge lanai, artina tidak apa-apa begitu ya. Enggak pun sesuai dengan firman Allah, enggak masalah. Dia tidak akan pernah melakukan apapun. Adi akapndu misalna lit pinangko, ya. Tap buatna, dia temanna, "Ah, nggak apa-apa lah itu. Kalau bisa aku untung dari pencurian itu, nggak apa-apa. Apakah akan ada pembaruan?" Tidak. Kenapa banyak mahasiswa bersuara? Karena mereka melihat ada hal yang salah dan ingin melakukan suatu pembaruan yang benar. Tapi bagi yang tidak mau dan tidak merasa terganggu, tidak akan melakukan apa-apa. Wari enda Kolose 3 ayat 10 ras 11. Ayat 10 ndai enggo iogiken kam kerina kekelengen kami si dilaki. Janah genduari enggo ipakekenndu manusia si mbaru. Kam genduari manusia si mbaru si tetap ipebaharui Dibata, si njadiken kam rikutken tempasna jine. Kam genduari enggo ipakekenndu manusia mbaru. Kekelengen ni Dibata, kita genduari enggo makeken manusia mbaru. Apakah hal itu menjadi suatu hal yang luar biasa bagi kita, sukacita bagi kita? Ketika saya sudah mengenakan manusia yang baru. Ketika kam kerina mengenakan manusia yang baru. Atau mungkin di dalam pikiran kita sendiri, "Aku ma lenga mbaru. Aku kan masih manusia yang lama." Dahndu lit kalak kuan-kuanna bagenda, "Iya. Aku enda dahndu memang kin pemerawa," gitu. "Aku kin bage," gitu ya. "Aku memang bage kin. Aku dah kam gelgel nari kal nge bage," gitu. Mari kita lihat kata-kata yang dia ucapkan. "Aku ma bage kin gelgel nari," berarti dia membuat konsep dalam dirinya bahwa dia e pemerawa gitu. Adi nakapndu sibahan dirinta dengan gambaran seperti itu, apakah akan ada pembaharuan? Adi kapndu enggo nge sibahan dirinta, "Aku bage kin?" Jadi wari enda ituriken makana kita e enggo manusia mbaru. Artinya bahwa mengatakan bahwa kita bukan lagi manusia yang lama. Manusia lama kita sudah kita bunuh. Manusia lama kita sudah kita tinggalkan. Manusia lama kita lanai bas kita. Pertama lebe. E maka kekelengen ni Dibata, adi lit misalna bas konsep dirinta. Aku e me sekalak, adi jenda bana melala kak kenenda ndah. Aku enda sekalak si erlua-lua, aku enda sekalak si pemerawa, aku enda sekalak si la mehuli, aku enda sekalak si pecikurak, aku enda sekalak si perguak. Hari ini yang mau dikatakan adalah lepaskan dulu itu. Lepaskan dulu konsep itu dalam diri kita. Tapi ubah konsep kita adalah, "Saya sudah manusia baru. Aku enggo mbaru, aku enggo mbaru, aku enggo mbaru, aku lanai manusia lama." Ya, karena memang Kristus sudah mati untuk kita. Artinya manusia lama yang ada selama ini sebenarnya hanya untuk meninggalkan saja, trak. Bage situhuna. Sebab lanai situhuna ergegeh man banta. Tapi engkai maka lalap bage begitu? Engkai maka lalap banci e jadi? Erkiteken sitagangi. Erkiteken sitagangi. E maka kekelengen ni Dibata, siapapun kita, kiranya kita mengatakan, "Tuhan sudah membaharui saya." Si peduaken, kam genduari manusia mbaru tetap iperbaharui Dibata. Alu njadiken kam rikutken tempasna. Berarti tidak selesai ketika saya bertobat saja. Melala kalak dah kam. Apalagi aku mau melihat-lihat media sosial begitu. Ada yang baru mengenal Kristus dan begitu, ya, berapi-apinya begitu. Aku langsung memandang, "Ya Tuhan, berapa tahunkah dia akan sanggup untuk terus seperti ini?" Begitu. Piga tahun ngasup ia alu begitu bersemangatnya. Lit kalak dah kam adi denga itandaina Kristus. Si ndekah enda ia pembunuh, lanai pembunuh. Si selama enda ia pinangko, lanai ia pinangko. Si selama enda ia percikurak, lanai percikurak. Tetapi berapa lamakah dia akan sanggup seperti itu? Enda me si jadi bahanta enda. Berapa lama saya bisa terus hidup dalam kehidupan yang baru? E maka nina terus-menerus ipelimbarui. Artina kekelengen ni Dibata tidak selesai ketika saya sudah dibaptis dan bertobat, selesai di situ, tidak. Tetapi terus-menerus ipelimbarui, rikutken tempasna jine, tujunna e me gelah itandaindu alu serta Dibata, mengenal Allah dengan sempurna. Aku meriah kal kuakap adi anak si nguda permata setia kepada Tuhan. Apalagi permata yang setia untuk terus-menerus dibaharui oleh firman Tuhan. Oh. Sangat sukacita sekali. Karena apa? Karena dia akan semakin mengenal, semakin memahami akan Allah dalam pribadi Yesus Kristus. Engkai makana ibahan terus-menerus me bage? Kekelengen ni Dibata, kita enda manusia si mudah berubah-ubah. Me bage kapndu. Kita enda manusia yang mudah berubah-ubah. Hari ini saya begitu dekat dengan Tuhan, tapi mungkin besok saya bisa jauh sekali dengan Tuhan. Hari ini saya begitu berteduh sekali memuji, memuliakan Tuhan, tapi besok bisa jadi saya yang paling marah dengan Tuhan. Berubah-ubah. Murah kal kita enda berubah-ubah dah kam. Si peduaken, kita e manusia yang rapuh. Nggak ada manusia yang kuat sekali. Rapuh kita. Seri ras jaring laba-laba si tuhuna. Adi jaring laba-laba dah kam, bage saja banci ban merigat. Cekrrr, dage ban merigat. Siapa yang mengatakan dia manusia yang paling kuat? Enggak, semua kok murah sakit. Sakit hati. Kita manusia yang lemah. Ya, lemah kita. Rapuh kita. Jadi, erkiteken kita e manusia yang mudah berubah-ubah. Manusia yang lemah. Manusia yang rapuh tadi, ya. E makana perlu kita terus ersada ras Kristus gelah kita megegeh. Ipelimbarui terus-menerus. Rapuh kal aku, Tuhan, adi la ras Kam. Hatiku hari ini bersih, mungkin besok sangat hitam sekali. Kedun enggo pekat kal. Pikiranku hari ini jernih, tapi bisa besok, Tuhan, sudah berkelok-kelok lagi. Sendah kehendakku baik, tapi mungkin besok aku ingin punya kehendak yang jahat kepada temanku sendiri. E maka la cukup hari ini saya bertobat, tapi saya ingin terus dibaharui. Bagi nina Roma 12, me bage ayat 2. Ola kam seri ras doni enda, tapi berelah dirindu ipelimbarui Dibata. Ola kam seri ras doni enda, tapi bere dirindu ipelimbarui Dibata. Uga carana kita ipelimbarui Dibata? E me si pemenana adalah uga kita banci minum firman Tuhan setiap harinya. Minum pil, ya. Adi kalak sakit biasa maka minum tambar. Artina dah kam sisadari aku enda rapuh, aku enda lemah, aku enda mudah berubah-ubah. Aku perlu kata Dibata. Minum pil firman Tuhan setiap harinya. E maka, adi misalna nina Permata cukup hari Minggu saja ngenca, lo kam megegeh ngalaken sada minggu dengan 2 jam. Lang. Mulih gereja nari pe langa tentu lit ka si nenggol kam banci terisakken kita. Berarti nggak kuat kan 2 jam itu? Apalagi dengan pandemi sekarang, la banci 2 jam pe, hanya 1 jam lebih. Cukupkah 1 jam menghadapi 7 hari? Pergumulan hari ini saja mungkin bukan satu, tapi bisa lima. Pergumulan hari Senin bisa jadi enam, enggo 11. Pergumulan hari Selasa tambah lagi. Cukupkah? Tidak, tidak. Kita akan kembali lagi rapuh, kita akan kembali mulihi ka, i gua kin enda, Tuhan. Jadi, karena itu, minumlah terus firman Tuhan setiap harinya. Ya. E makana, si dilaki, si diberu, baca kata Dibata tiap wari. E si pemena. Si peduaken, meleleh sesuai cetakan. Aku dah kam perban kitik denga ka pupusku. Bage, rusur kami nonton makanan-makanan yang dicetak itu. Sue kal kari ras cetakenna ndai, adina meleleh ia, keras, kerah ia. Bukana bage, enggo seri. Adi misalna kari bentukna boneka-boneka, enggo bagi boneka i kari gambar lelehen ndai adi enggo keras, adi enggo kerah. Meleleh sesuai cetakan, nina ndai jenda dah kam. Rikutken tempasna jine. Cetakannya apa? Tempas Dibata. Bukan tempas dunia ini. Meleleh sesuai dengan tempas ciptaan Allah. Artinya firman Tuhan tadi akan membawa kita menjadi sama serupa dengan Kristus. E maka nggit kam dibaharui hati kita, nggit dibaharui pikiran kita, nggit dibaharui kehendak kita, mau dibaharui, mau meleleh sesuai dengan cetakan. Jangan keraskan hati kita. Tapi mau berubah, mau diubah, begitu. Jadi, ih, benar kal kuakap aku i, benar kal kuakap aku i. Mau meleleh karena firman Tuhan yang kita terima itu. Yang kita baca setiap hari, mau kita diubah, mau meleleh. Diubah sesuai dengan cetakan. Cetakannya apa? Cetakan wajah Kristus, tempas Dibata. Perukurenndu ola min seri ras perukuren doni enda, tapi iperbaharui setiap warina. Gua dage akapndu e, kita si diberu agi-agi kami Permata. La kin akapndu seh kal indahna berjumpa dengan sahabat yang punya hati sama seperti hati Kristus. Yang punya teman sama seperti pikiran Kristus. Ya, yang punya teman sada kos, yang punya kehendak sama seperti Kristus. Tanggung e riahni. Bage pe si dilaki ma bage. Lit kap ndu temanta sama hatinya seperti Kristus, mekuah atena ngenen kita. Tadingkenna manusia si ndekah. Jadi, e si peduaken. Si peteluken kekelengen ni Dibata, guna banci terus dibaharui, megegeh kita. Berakarlah terus di dalam Kristus. Ya, adi senuan-senuan ndai, taneh nai mehumur ia. Kita pe bage berakar dalam Kristus. Ja kita turah? I bas Kristus. Sebab labo kari gegehta e si membaharui kita, tetapi justru Kristus itulah yang akan membaharui kita karena kita tinggal dalam Kristus. Jadi labo kita kari kegeluhen si pelimbarui e, labo kita si pelimbarui dirinta. Tetapi justru Kristuslah yang akan memperbaharui kita karena kita tinggal di dalam Dia. Dia akan mengubah cara kita berpikir. Dia akan mengubah cara kita memandang orang lain. Dia akan mengubah hati kita karena kita tinggal di dalam Dia. Dia yang akan membaharuinya. Kekelengen ni Dibata, kai hubungenna Minggu Reformasi ras kegeluhen si ipelimbarui? Gereja itu adalah suatu organisasi perkumpulan beberapa orang percaya kepada Kristus, me bage. Kita e kerina gereja, ipersada. Adi kerina kita ipelimbarui, gereja ini akan dibaharui. Adi kerina kalak si tading i bas gereja e iperbaharui dan mau dibaharui, gereja itu akan semua dibaharui. Karena aku, kam kerina dibaharui dalam alam pikiran kita. Dibaharui akan hati dan kehendak kita, sehingga kita akan berjalan di dalam kehendak Tuhan. Gereja itu akan berjalan dalam kehendak Tuhan. E maka kekelengen ni Dibata banta kerinana, melala pasti sidah kelemahen tengah-tengah gereja. Mungkin sama seperti Martin Luther, dia bergumul tentang gereja. Mungkin kam agi-agi kami, anak-anak kami Permata, melala idahndu hal yang baru yang bisa dilakukan di gereja. Yang pertama, mari bersama-sama kita mau diubah oleh Kristus. Adi kerina kita bergerak dalam perubahan yang diberikan Kristus, gereja kita juga akan dibaharui. E maka ngasup kita guna banci ras-ras duduk bersama, diskusi untuk melakukan yang terbaik bagi Kristus. E maka nina ayat 11, "E maka lanai bo erndobah kalak Jahudi ntah kalak la Jahudi, ersunat ntah la ersunat, lanai erndobah suku asing, kalak Skit si ianggap hina, budak ntah bebas, sebab Kristus kap kerina, Kristus ersada ras kerina." Ertina ngatakensa bahwa ketika kerina enggo iperbaharui, enggo seri kita, ersada kita kerina bas Kristus, e maka lanai bo kita si panjang punjuten. Lanai kita si panjang punjuten suku A, suku B, dan si debannya. Tetapi sudah sama-sama bisa menerima satu dengan yang lain, karena kita semakin dibawa mengenal kepada Kristus Yesus. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. Kami bersyukur ketika kami banci terus ibaharui i tengah-tengah kegeluhen kami. banci jadi dahndu melala denga ngisi man baharun. I bas diri kami sekalak-sekalak, Tuhan. Hati kami, pikiran kami, kehendak kami. Tapi biarlah kami tetap tinggal di dalam Engkau, dan Engkau tinggal di dalam kami, tinggal dalam hati kami, ya Bapa. Bage pe i bas pemikiren kami, sebab metedeh kami ibaharuindu setiap harinya terus-menerus, sampai kami bisa mengenal Engkau di dalam kehidupan kami, sampai kami banci serupa, segambar ras Kristus Yesus tengah-tengah geluh kami. Mekuah atendu ngenehen kami kerinana, Tuhan, gelah kerina perukuren-perukuren kami si salah, tadingken kami kerinana, dingen bergerak kami berjalan ke dalam perukuren-perukuren Kristus Yesus. Bujur Tuhan Yesus, enda kami kerinana, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen, mari radu ras kita tedis. Marilah siakuken kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nggih ku Surga, perkundun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam. Sepaksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Sikataken bujur man Tuhan alu mereken persembahen pengataken bujurta. Kata Tuhan si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen, i bas Roma 12 ayat 1a nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Tuhan si mbelin, si sehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Tuhan saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa." I bas kita nehken persembahenta, sipuji Tuhan, alu kita ngendeken Kitab Ende-enden 343 ayat si pemena. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me ka ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, i bas pemerendu man kami kerinana. Tek kami dingen igejap kami, tetap nge kapken icukupkenndu kerinana keperlun kegeluhen kami. E maka arapken kami, Tuhan, i bas kami nehken persembahen pengataken bujur kami enda, si rehna i bas Kam nari, meriah ukurndu i bas ngalokenca, janah tetaplah Kam si masu-masu kerina geluh kami, kerina geluh perpulungenndu, i bas kerina pendahinna si berbeda sada ras si debanna. Mekuah atendu, Bapa, sebab tek kami adi Kam si enggo nehken pasu-pasu e man bana, kai pe la ngasup lako nutupisa. E maka Bapa, kerina perpulungenndu baik bas gereja enda, bage pe bas jabuna sekalak-sekalak, biarlah Engkau yang terus memberkati mereka i bas geluhna. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami man bandu i bas paksa genduari enda, nandangi keluarga mama kami B. Tarigan. I ja Tuhan rebih dilondu ia guna ngadap man bandu. Tuhan, pasu-pasundu mami kami, Nyonya B. Tarigan. Berekenndu gegeh, berekenndu kengasupen man bana, Tuhan. Mungkin ini bukan perkara yang mudah bagi sekalak ndehara i bas kehilangan perbulangen si nikelengina. Tapi tek kami, adi gegehndu e iberekenndu man bana, adi kuasandu e ipenusurndu man bana, ngasup ia ndalanisa dingen megegeh ia erkiteken Kesah Si Badia si ibereken Tuhan lako nampati nemani ia. Bage ka pe nandangi rencana penguburenna i bas wari enda. Ipendesken kami ku bas tanNdu si badia, Tuhan. Sangkep nggeluh kekelengen kami enda. Kami runggun gereja, kiranya Tuhan yang terus berkuasa dalam setiap pribadi-pribadi kami si muat bagin i bas acara e, Bapa. Berekenndu gegeh, berekenndu kengasupen, segelah alu kehadiren kami kerina sangkep nggeluhna perpulungen, e pe jadi pergegeh man kekelengen kami, mami kami Nyonya B. Tarigan. Terpuji termulia Kam, sampati kami, lako terus sikeleng-kelengen, siapul-apulen i tengah-tengah geluh kami, sebagai kami sada perpulungen. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami man bandu, man kerina perpulungenndu si mungkin labo berdukacita karena kehilangan. Tetapi Bapa, ia pe latih ukurna erkiteken pergumulen tengah-tengah kegeluhenna. Banci e kerna sakit penakit orang tua, anak si nikelengina, ras mungkin sakit penakit i bas dirina sendiri. Tuhan, mari sampatindu ia, mekuah atendu. Petetaplah kerina ukur kami perpulungenndu nandangi Kam, Tuhan. Segelah tuhu-tuhu, amin kai pe genduari si jadi pergumulen kami, sakit penakit orang tua kami, anak kami, diri kami, perekonomian kami, la erbahanca kami labuh, tapi biarlah pertolongan Tuhan yang nyata man kami kerinana. Mekuah atendu, endesken kami e ku bas tanNdu si badia. Man kerina agi-agi kami Permata, Tuhan, banci jadi ia bergumul karena pendidikenna. E pe endesken kami man Tuhan, sampatindu ia kerinana, dudurken tanNdu si melias man bana, Tuhan. Segelah tetap lit semangat, lit dalam jalan keluar dalam setiap perkara kegeluhenna, terlebih bas pendidikenna. Pengasup pe orang tuana kerinana, guna terus menyemangati agi-agi kami enda, janah Kam si nampati orang tuana, i bas ncukupken kerina keperlun kegeluhenna, segelah alu bage malem atena, keberhasilenna juga akan menjadi sukacita baginya, sukacita bagi orang tua yang mereka kasihi. Terpuji termulia Kam tek kami, adina Tuhan si ngidah, si natap kami, alu keleng atendu kerinana Tuhan, tek kami dudurkenndu nge perkuah atendu e, nampati kami sekalak-sekalak. Bage ka pe Bapa, ertoto kami man bandu, man kerina anak-anakndu si berulang tahun, i bas tanggal 21 seh tanggal 31 Oktober. Kerina ia ipasu-pasu Tuhan, desken kami geluhna i bas tanNdu, segelah i bas tambah umurna tambahlah terus sukacitana, kengasupenna memuji Tuhan i bas kegeluhenna. Bage ka pe nandangi kerina program-program si ate kami lakoken kami i bas sada minggu enda, e pe endesken kami man Tuhan. Pengasup kami, e Bapa, guna banci terus ras-ras guna ngelakokenca. Enda me kami, Bapa, rikut ras pertoton kami, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen radu ras kita tedis. Seh kita perpadanen man Dibata. Turang ras senina, enggo siidah maka Tuhan tetap make kita jadi temanNa guna maba kiniulin i bas kegeluhen gerejanta. Nggit nge kam makeken dirindu alu tutus ate maba kiniulin i bas gereja Tuhan? Erpadan kami, Tuhan, ertutus ate makeken diri kami jadi temanNdu mbangun kiniulin i bas gerejaNdu. Perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Yesus. Alu bage banci sidat kai sura-sura Tuhan, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Erpadan kami, o Tuhan, lako netapken ukur kami i bas ndalanken sura-sura Tuhan, gelah geluh kami erguna man gerejaNdu. I bas mpeteguhi perpadanenta man Tuhan, ras kita rende arah Kitab Ende-endenta 309 ayat 1 ras 2. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedanNdu banci dalanken, emkap tendang kami bas kegeluhen, kataNdu si man kelemen, gelah tangkas kata ras perbahanen, ban min kami tetap bas kebujuren, surgaNdu kap perayaken. Temani kami, o Tuhan, bengket ku doni si dem keguluten, sampatiNdu kami lako naluken dosa si man si ranganken. E maka ola kal kami tadingken i bas kami ndalani kegeluhen, gelah dat kami kemenangen. Radu ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Tetaplah kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui Tuhan, maka ula kam seri ras doni enda. E maka alokenlah pemasu-masun idur Tuhan nari, si tetap mpelimbarui geluhndu. Tuhan sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Tuhanlah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemuliaan seh rasa lalap. Amin. Kebaktinta enggo dung, enggo erdalan alu mehuli. Mari ras-ras kita ngataken bujur man Tuhan, si begeti paksa teneng, si benaken. Selamat wari Minggu man banta kerina, Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali.